Anŭn mông anai, kâo kơkuh lŏm abih bang met ma, met wa. Abih bang tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ asăp tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, lu anih, lu tual, hăng tơlơi tui duah kiăng hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn kơmơi kiăng ruă ruê đĭ ayŏng adơi ah, abih bang met wa, ƀôn sang anih ta jĕ. Ră anai ih thâo mơ̆ hlơi dŏ kiăng lŏn čar ră anai. Tơdah ta dưm kơ tơlơi anai ƀu hmâo ƀiă ôh mơnuih, lu biă mă mơnuih kiăng. Anŭn anai tơdah arăng tơña lĕ pô hlơi khĭn pơyơr drơi jan ñu kơ ană ƀôn sang. Sĭt nik ƀiă yơh kơ tơlơi anai. Tơlơi kiăng lu mơnuih kiăng. Yua kơ lĕ kiăng sosel lĕ. Ñu hil nač kơ Yuan, ƀôdah hil mưč kơ phung roh. Lĕ tơ̆ng hil lu mơta kơ ñu hil. Pơ tơlơi pơyơr drơi jan ƀu hmâo. Yua kơ kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi anŭn yua anai tơlơi ră anai ta ƀuh lu lu kơ mơnuih ƀôn sang ta, ayŏng adơi. Ană čar kơmar ta anai dŏ čar dih dŏ čar anai. Tơlơi kiăng ƀu lĕ tah. Tơlơi pơhiăp, tơlơi khăp, tơlơi krŭ, tơlơi ruă ruê, tŭm ta čah. Yua ană mơnuih ta. Samơ̆ hiư̆m pă tui pơyơr drơi jan, hiư̆m pă hlơi tui pơyơr anai. Rơnŭk đưm ơi yă met wa khua mơtuan dŏ drơi tlâo ră pơyơr drơi jan. Đuaĭ kơdŏp glai djă phao kơtuang anai yơh. Pơ rơnŭk anai hiư̆m anŏ pơyơr. Hiư̆m tơlơi kiăng. Mơ̆ng anŭn ta ruê kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi anai tơlơi krŭ, tơlơi kiăng hăng tơlơi tañ, hăng tơlơi kaih. Anŭn ayŏng adơi ta lĕ anai đa lu, bruă ñu ƀu dưi ngă ôh. Ñu ñu tuh kơ Ơi Adai kơ, ñu lĕ hmư̆ Ơi Adai wơ̆t. Ta iâu lĕ Ơi Adai wơ̆t, đaŏ Ơi Adai wơ̆t, hmư̆ Ơi Adai kra brơi. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi rơngot kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Tơlơi Ơi Adai, ñu lĕ ih, ih ngă kah tơ ƀu dưi, mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu či lĕ kơ ih yơh. Anai ih ƀu ngă ôh, ih dŏ sang. Ih ƀu pơdah ôh, ih dŏ pĭt. Ih lĕ kiăng Ơi Adai ñu lĕ brơi tơlơi ayŏng adơi ah, met wa. Yua anŭn kâo kiăng răk biă kơ tơlơi Yuan. Brơi ih thâo. Tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng truh kơ ta ră anai, hiư̆m pă kơ ñu hmâo lŏn čar. Anai ñu ta thâo, rơnŭk đưm dih. Yuan hmâo ƀiă ôh. Ñu djai, yua kơ ană čô ñu. Ñu tơnap. Yua kơ ană ƀôn sang, ană biă kơ ñu pô ră anai. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ ruă ruê anai lĕ. Ñu lĕ anai, trong lịch sử Việt Nam. Ñu lĕ luôn phải đấu tranh giành quyền được sống, trong đó được độc lập tự do. Tơlơi phiăn kơ ñu ñu lĕ anŭn. Hiư̆m pă lĕ, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ih phải pơkơdơ̆ng hăng phung roh kơ ih hmâo tơlơi hơdip. Anai kâo ƀuh kơ ană ƀôn sang ta, ƀu djơ̆ mơi ƀuah ih met wa ayŏng adơi kâo pap ñe. Yua dah kâo hmư̆ anŭn lu mơnuih thâo krŭ. Samơ̆ ih hiăp hăng ñu lĕ ih, ñu lĕ anŭn, čă kâo hiăp, hiăp anai lĕ. Ih anăm pơdah rup hŏ. Ih ƀuh yơh. Kâo huĭ mơ̆ ñu lĕ. Kâo dŏ tơlơi tơnap. Anŭn tơlơi kiăng, kiăng. Samơ̆ tơlơi khĭn pơdah, ñu ƀu khĭn pơdah rup ñu. Yua kơ lĕ. Ñu đing jing. Ñu đing huĭ rơčăm biêng ñu anai, ñu đing huĭ ñu dŏ čơkrư̆ anai. Tơdah ñu khĭn kơ bruă kơ đĭ čar tăm hiư̆m pă. Ñu thâo kiăng, tañ kiăng tăm pih ta sa pran. Wơ̆t tơ kâo, ƀôdah lu ayŏng adơi rơpăn tơ̆ng. Ta nao yơh, wơ̆t ñu mă krư̆ hĭ ơ mơ̆. Wơ̆t ñu pơdjai hĭ ơ mơ̆. Mơ̆ng anŭn ta či jing yơh. Anŭn ta pơkơnar hăng čar arăng tui lĕ, čar, lu čar mơkŏn čar Đông Timor, ƀôdah čar bruă anai đôč, ta mă thŭn 2001. Čar Đông Timor anai, ƀu hmâo thŭn 2001, 2004 đôč met wa. Ñu tui jing bruă. Yua kơ lĕ, ană plơi pla ñu hơ̆k pran. Ta anăm mĭn ôh lĕ lu mơnuih ta jing bruă hmâo. Ƀiă mơnuih ta mơ̆ sa ih pran. Tơpă ih ta pô sang anŭn, kơ tơlơi kơmơi kiăng hmâo tŭ brơi ta ih thâo klă. Sang anŭn boh kơtraŏ ñu anŭn. Ta lĕ anŭn 1000 kơlô ĕ. Boh kơtraŏ ñu anŭn. Sa mơnuih mơ̆n anŭn lĕ. 200 čô. Nao glăm ƀu dưi. Pơtrŭn hĭ dŏ 50 čô lĕ dưi glăm sang. Anŭn ta ƀuh yơh. Kơnơ̆ng đa nao, nao đa kơ hŏk mơak. Đa nao đa sơkiăng đôč đa, ƀu kiăng trăo. Yua anŭn anai tơlơi hơdip ta ƀă la ta ƀuh lu, lu mơta met wa ayŏng adơi. Anŭn kâo pap ñe kơmơi ruă ruê anŭn lĕ kiăng ƀing ană ƀôn sang ta thâo mưn, ƀuh klă. Tơlơi krŭ, tơlơi kiăng, tơlơi pơyơr. Tơlơi pơyơr anai yơh tơlơi. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo pô, kâo ƀuh. Brơi ta ƀuh klă thâo kơ pơyơr. Tơlơi kiăng ƀu lĕ dah sơđai anet hăng ñu kiăng mơ̆ bruă kơ đĭ čar. Ƀing Mơ̆ djai ung ñu kiăng mơ̆ kơ bruă kơđi čar, ih ƀuh yơh. Kiăng sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi lĕ ƀu kiăng. Samơ̆ tơlơi pơyơr anai yơh tơlơi. Mơ̆ng pơyơr pran jua, hiư̆m pơyơr pran jua. Huĭ rơngiă kơ prăk anai, ih ƀuh yơh. Huĭ bruă anai thâo hmâo thâo mơdăk, ih ƀuh yơh. Hmư̆ arăng lĕ ñu kiăng, ñu kiăng tui. Samơ̆ anai ñu ngă, ñu ƀu ngă. Anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anai đa ñu hmâo lu ñu ƀuh, ƀah kâo anai tơnap lah ñu. Kâo anai tơleh tơlan anai tơnap tap, kâo buih ƀơ̆ng anai tơleh tơlan ngă hmua ƀu jing jĕ hmua. Ngă kơtor ƀu jing kơtor, ngă pơdai ƀu jing pơdai, ih ƀuh ñu ƀuh. Samơ̆ anŭn ñu ƀu ngă ôh. Pơ hlơi kơ ngă ti, kơ ti ngă pơmă ƀơi lŏn ala, kơ hmâo huă hmâo ƀơ̆ng yơh. Čong jah hmua pla pơdai kơtor, hmâo huă hmâo ƀơ̆ng yơh. Pô sa dŏ sang đôč. Ñu mă bruă kiăng kơ djơ̆ mông mơ̆ ñu ƀuh yơh. Mơsĕ arăng mă bruă hlŭn, mă bruă kơ prăk arăng jing. Mơ̆ ñu mă bruă mơguah tăm ñu lăng. Tơ 3 mông 4 mông ñu wĭt yơh. Ñu lăng ta mă bruă djơ̆ mông ñu lĕ ƀuh yơh. Pô ha čô mă bruă tŭt kơ tŭt tlôn tăm kơ hmâo yơh, tơlơi ƀơ̆ng huă kơ. Yua anŭn mĕt wa. Tơ ih mă lĕ pih pran jua, tơ ƀu tui lĕ mông anŭn ih ƀuh kơ ih dih, ih yua ih dih, ih dih či lĕ či lĕ ih. Yua anŭn ta lĕ ta ƀuh lu mơta lĕ pơtuh kơ tơlơi đaŏ, tơlơi ruă ruê kơ mơi kiăng pơdah, tơlơi kiăng tuh tơlơi đaŏ lĕ. Leh, yang tơ. Tơlơi đaŏ tơkơ̆n ih pih tơlơi hơdip ih ƀơi lŏn ala anai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ ih anŭn. Ƀu čang čê ih hơdip ih ƀu ngă ôh. Ih thâo leh. Tơ kơ hmâo tơ, ñu Yuan ƀiă anŭn truyền anŭn. Tơlơi akhan. Sa čô ơi tha dŏ ƀơi hang ia. Ñu đaŏ Ơi Adai tong ten pơmă ñu lĕ. Ñu pô đaŏ Ơi Adai, kơnang Ơi Adai, pih pang krăng Ơi Adai. Yua tơ anŭn. Yua hơget kâo kiăng pơhmutu kơ tơlơi anai lĕ. Pơhmutu sĕ kơ tơlơi pơhiăp, pơhiăp anai. Anŭn brư̆ sa hrơi hơjan. Ia lip. Pul. Hma ñu dŏ ƀơi hma anŭn. Anŭn yơh hmâo hma ƀing ană ƀôn sang plơi pla ri gah ih glĕ miet, glĕ ayŏng, glĕ wa. Ia lip anai, ñu ôh kâo ƀu glĕ ôh, ñu lĕ kâo hmâo Ơi Adai. Ƀai anŭn mơ̆n anai. Kâo hmâo Ơi Adai ñu lĕ. Leh dơ̆ng ia lip truh pơ kơmeh sang ñu. Arăng anai iâu tơ mơ̆ ană ƀôn sang ñu, ană biă ñu iâu tơ mơ̆ kiăng wĭt đuaĭ wĕ mơ̆ng anih anŭn kơ ia lip. Hmâo ôh ñu lĕ kâo kơnang Ơi Adai. Brư̆, brư̆ ia dăp tŭ bung sang yơh. Arăng dŏ iâu, arăng đĭ kơnô, arăng iâu mơ̆. Arăng đĭ kơnô, arăng tŭ rĭm miet kâo anai ih, kâo tŭ ih anai. Ñu đĭ mơ̆ng kơnô kâo biă đuaĭ ih, ñu lĕ. Ñu lĕ kâo kơnang Ơi Adai mơ̆. Kâo thâo Ơi Adai sĭt kâo kơnang Ơi Adai. Leh dơ̆ng, ia dăp yơh, tŭ tơkuai. Hiư̆m pă. Ƀuh dêh. Dêh tơk thăng tăm ih. Ñu tŭ ñu anai iâu ñu. Rĭm miet plĕ trŭn hrĕ kiăng păn, ƀơi hrĕ kiăng yŏng đĭ. Hiư̆m pă ñu lĕ, kâo kơnang Ơi Adai yơh. Tơ anŭn hiư̆m pă, truh kơ tơlơi djai ñu. Truh tơlơi djai hiư̆m pă. Ñu lĕ ñu ƀuh Ơi Adai. Hiư̆m Ơi Adai lĕ kơ ñu. Mơ̆ng anŭn ñu djai ñu nao pơ plơi. Ƀuh Ơi Adai. Ơi Adai lĕ ñu lĕ kâo lĕ kơ ih ñu lĕ. Kâo kiăng kâo brơi kâo hơdră kâo ngă kiăng ih đuaĭ mơ̆ng anih anŭn. Ih lĕ tŭ tơkơ̆n kâo mơ̆. Ih ƀuh. Ta ƀuh Ơi Adai ta tŭ ƀuh. Ơi Adai ñu brơi leh kơ ta ngă. Ơi Adai ñu brơi leh tơlơi thâo. Ơi Adai ñu pơdah leh mơnuih ruă ruê. Pơ ih ƀu tui ôh. Ih tơkui kơ̆n anŭn. Kơnơ̆ng tơkơ̆n djai tơ anŭn yơh. Yua hmâo phara kơ ană ƀôn sang ta ră anai mĕt wa. Ană plơi pla ta. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh ayŏng adơi ah, mĕt wa. Ƀing ih dŏ lŏn čar Việt Nam, dŏ tơlơi tơnap tap, dŏ hăng ƀing Yuan. Ih lĕ tơkơ̆n mơ̆ng Mi kra, Mi hmâo pơkra brơi tơ ih ôh. Yua tar ƀar lŏn ala arăng mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Khă dah Mi kiăng kra tơ mơ̆. Arăng nao pơkra ih, ih lĕ dŏ hăng Yuan mơak leh, sang jơnum mơak. Ih ƀuh yơh. Rĭm hrơi jơnuh, hrơi juh, adoh, hur jriâo hŏk mơak. Hmâo rơngai leh tơlơi đaŏ. Lŏn ala mơ̆ tui tui ƀơ̆ng ih. Mi kăn hmâo tơlơi tui leh. Tơdah ih kiăng hmâo tơlơi tui tăm hơnai ană ƀôn sang. Tar ƀar anih lŏn tăp ngư. Hiư̆m pă, tơbiă đuaĭ abih mơ̆ng sang jơnum Yuan anŭn. Anăm dŏ mŭt hăng tơpul Yuan ôh, dŏ jơnum pơ sang tơpul. Mơ̆ng anŭn ră čơ pơkra pơ ih tañ hơnai tăm. Anai lĕ hơgah tơkai pơ ia, lu kơ pơ ia mơ̆n hăng kơtư. Ih ƀuh. Ƀing pơkơdơ̆ng, ƀing mơi hmâo tơlơi tui kơ tih kơ anai tơ mơ̆ mơi dŏ lŏn čar tač rơngiao anai. Wăt ƀing lŏn čar pơ Mi tih, ha pran jua tơ mơ̆. Pơ ƀing ană ƀôn sang ta, ƀu tŭ ơ ôh. Hmâo tơlơi tui mơ̆n anai. Ƀu hmâo tơlơi tui. Ƀing ih kơnơ̆ng kiăng đôč ih pơyơr tơ čan ih ƀu kiăng ôh mĕt wa ayŏng adơi. Tơlơi mơi pơhiăp anai ƀu djơ̆ yua kơ ayŏng adơi ta lu tơlơi ƀuah. Đa lĕ hiư̆m bruă anai kaih kiăng ƀu mă bruă thâm kiăng thâm dăp anai, ƀu thâo krăn ôh anai, ƀu yơh. Ñu kiăng đôč, ñu ƀu pioh đôč či. Tơpul kơ mơi dŏ čar Thái, wơ̆t ayŏng adơi dŏ čar Mi dih. Tơlơi kiăng ƀu lĕ đah, samơ̆ bưp tơlơi tơnap kiăng gum gôp, tơlơi prăk djru pô dih, đuaĭ pô anai, djru đuaĭ, djă bruă anai dih, djă bruă dih. Ƀu hmâo nao đôč, ƀiă mơnuih đôč. Ih thâo mơ̆ Ơi Adai djru ta. Ơi Adai djru ta hmâo pran jua ih ƀuh mơ̆, mă mă ta Ơi Adai. Ta mă bruă kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai kơnơ̆ng hrơi. Kăn ta lĕ hơwăt hơčuh anŭn sa hrơi đôč. Ih kơkuh pơpŭ kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ta mă bruă ta lĕ gah asar ta anai lĕ kiăng čem gah asar ta anai hiư̆m pă. Mă mơ̆ sa. Truh hrơi năm ƀuh yơh. Samơ̆ ta pioh mă Ơi Adai sa ƀat đôč, ƀôdah sa asar đôč, sa sen đôč. Ƀôdah sa đŏng đôč, ta kăn dưi ngă lăm tơlơi anai. Biă mă Ơi Adai brơi tơlơi mơyun ta angin Ơi Adai brơi anai yơh, yang hrơi, ia hơjan. Suă jua Ơi Adai brơi. Ta hmâo pran jua mă. Ta pioh wơ̆t kơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ tơlơi tap anai yơh. Anŭn hơnai mơi dŏ ngă kơ tơlơi anai mơi kiăng nao ƀing ih ƀuh met wa. Wơ̆t ƀu djơ̆ kiăng dŏ tơlơi mơak ôh ih dưi ngă kơ tơlơi anai. Wơ̆t ƀing ih dŏ ƀun rin. Wơ̆t ih dŏ sang krư̆ mơnă, ih dưi ngă kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă tơlơi sang krư̆ mơnă, sang krư̆ mơnă tơlơi pơhiăp gum gôp tăng ih. Pơ ƀing dŏ tơlơi rơngai. Pơyơr kơ prăk, pơyơr kơ braih, anai yơh. Ƀing ană ƀôn sang, ană tap, ƀing dŏ sang krư̆. Laih dơ̆ng, ta thâo laih ta kiăng kơ pơyơr tơlơi čan ta dŏng hiư̆m pă, tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng tơpul Yuan. Ta či hmâo tơlơi dih yơh. Yuan anŭn yơh ta. Laih dơ̆ng lŏm ta, ta ƀuh hơdră kơ ană ƀôn sang ta dŏ ur krao, dŏ čŏk hia, lŏn ala mă. Mơ̆ng anai kơ wơh anai quốc tế. Quốc tế ñu hmâo tơlơi dưi ôh met wa. Quốc tế lĕ ñu huĭ mơ̆ kơ soh tơlơi phiăn, lŏn ala. Quốc tế ñu, ñu lăng, samơ̆ pran jua ih kơnơ̆ng hơčâo ih đôč ur, ur ƀu hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn tơm ană biă ih, ană čô ih. Nao bĕ. Tŭn đuaĭ hĭ mơ̆ng sang jơnum ƀing Yuan kĕ kơ anŭn. Laih dơ̆ng, hăng pô hăng tơlơi phiăn, keh găl lŏn ala ta pô. Snăn met wa ayŏng adơi, mông anai hlâo abih mông laih, mơ̆ng mĭt mông kơ mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo. Dega News.